Hola, ¿qué tal estáis? Espero que bien. Aquí estoy de nuevo. Soy Rojas KM y esta vez les traigo un vídeo algo diferente. He estado bastante liado con el inicio del segundo año de animación, un curso en el que no se para, y he estado dándole vueltas a una cosa. ¿Conocen esas pequeñas aventuras de Scape Room? Si no las conocen, decidlo en los comentarios y os lo explicaré en otro vídeo. Nos han mandado a hacer una prueba de este juego, realizando demos para ver si es viable llevar a cabo un pequeño evento en el centro en el que estudiamos, y les quiero traer una de las pruebas que tenía pensadas hacer. Como vemos, tenemos una caja con contraseña para una de las pruebas, cosa que podríamos usar también para esconder nuestros tesoros más secretos. Este juego consiste en descifrar un código que esconderemos en la tabla periódica. A través de las letras de dichos elementos podremos recrear una palabra y de esta sacar los números descifrando la contraseña. En esta ocasión el juego estaba hecho como un enigma del científico Blas Cabrera Felipe, por eso escogimos hacerlo con una tabla periódica, pero podría hacerse de cualquier cosa en realidad, y si el código está en nuestra cabeza será muy difícil de descifrar. Bueno, vamos a hacerlo ahora funcional y de verdad. Comienza el vídeo. Esta caja la relacioné con el juego del God of War, ya que como en todos mis vídeos, hago algo que tenga que ver con el juego que jugamos. ¿Y qué tiene que ver con el God of War? Es un juego en el que tienes multitud de rompecabezas, y por eso he decidido relacionarlo con esta caja con contraseña, la cual tiene que descifrar a alguien. Si queréis jugar a algo, en serio, nada picaría más a alguien que no saber qué tienes ahí dentro, pudiendo hacer muchísimos juegos con esta, ya sea con una tabla periódica, juegos matemáticos, relacionarlo con fechas y todas las cosas que se os ocurran, o usándola como caja para regalarle a tu pareja, siendo un juego en el que pondrás un regalo dentro. También les dejaré los materiales en la descripción, son muy fáciles de conseguir en cualquier ferretería. Para hacer el mecanismo de cierre podemos hacerlo con dos tapas de garrafa. Yo, en este caso, lo hice con hierro, ya que quería darle algo de consistencia, cortando un tubo de hierro y soldándole una tapa a uno de los huecos, sin olvidarnos del corte donde entrará el cierre. Para colocarlos en la caja, dividiremos con la regla la caja entre los mecanismos que queramos poner. En este caso son 6, así que lo dividiremos entre 6, quitándole el ancho de las paredes y 1 centímetro más de margen por ambos lados para que no choquen. Y como bisagra decidí usar la de piano, ya que da más confianza y queda más integrado. Bueno, ya les dejo con el vídeo. No se olviden de dejar vuestro apoyo y si les gusta este tipo de contenido, hacedmelo saber, suscribiéndose, compartiéndolo con sus amigos o dejando un buen me gusta, ya que es gratis y me ayudará a crecer algo para que pueda seguir subiendo contenido de este tipo. Y si yo veo que este vídeo llega lejos, puede que hagamos sorteos para elegir el próximo objeto o próximo juego que quieran ver. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's
no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong, I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Para preparar la madera les recomiendo empezar usando un grano 80 y luego ir usando lijas más finas hasta las 240. Para finalizar usaremos una lija más fina y limpiaremos bien la superficie. Es importante usar imprimación transparente para madera para poder evitar que se levanten las fibras y conseguir un mejor acabado. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the
a heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna